Damang dainang nenolonga di baga sa tuata Yesus Kristus di baga sa tikyon neng manayon hata ni di bata hita tapasan daro hatta martanya kita. Dame na sumurong siyan sa luhu na roha ima mga ramoti akati do pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hata ni dibata na sa hartu hita di bagasan partikyanon diene mesian buku perpesalmen bidu 110 sada sahat tuesia pemahatani Tuhan. Haleluya. Mamuji mahamu ali akan aposo ni Jehovah. Puji hamu maguar ni Jehovah. Pinuji maguar ni Jehovah olak nionro di saleng-leleng na. Sian habis saran ni mata ni aro di hasudutan dosi pujian guar ni Jehovah. Tumibullo Jehovah sian luhut akka bangso. Digijang na kalangit do hamuleon nay. Tung isi masongo Jehovah de batatay. Tibu ibana marhabangsa. Hape di paseret dirina manatap na diak ka banua gijang dohok na ditanoon. Ibana paheheo na mekmet siya norbuk. Dipatibullo na pugosi siya gapo. Laho pahudulhon ibana top dot akkar raja di bangsona. Ibana payan paropuan na hol di jabu. Gabeina nalas roha. Mida akka anak na haleluya ido pajahon na. Damang dainang nanolonga di baga sa tuata Yesus Kristus molo taparwahon sahalak penyanyi rohani molo nunga tampil imana show jok do ibana pasahaton akka edde puji-pujian mana akka edde na dibaton ibana siyan nasa roha siyan nasa pikiran siyan nasa gugu. Jala ala siyan nasa roha siyan nasa pikiran siyan nasa gugu do dipatupa ibana mangedehon edde pujian ketika siyo ibana gebejojot tita terhanyut manang terbuai di bagasan edde na binuan buasa ala na ibana mangedehon siyan nasa roha. Jala gudang do hita lam tugu haporsyot mulo adong sahalak na mangedon edde puji-pujian menamasay uli. Ala na gabi sa dasukun buha hita. Hado hita mamuji debata siyan nasa roha do siyan nasa gugot. Mana mangede puji-puji tu debata tapatu pasaluh na gugut ta lapas hangap po debata. Isarana di hari Minggu. Jujut daw. Aka ede puji-pujian na tapatupa. Holang di pamanga sabing dang sahat tu bagasa roha. Alinima Jojo akai di dang gabi patari daun hatu guni ha porsyaon. Manang dang patari dahon na hot do hita maka porsya Tuhan. Damang day nang nanolongan di bagasan tuata Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita. Nasahat tu hita dia pala partikyan. Di patupa parpesal medo sada ede puji-pujian. Manang edde halel ninna di bahasa Ibrani na nomor 8 puji ma Jehovah. Edde puji-pujian no di patu paperpesalmen manang dipuji parpesalmen Jehovah. Di syara takas ibana manada makangoluhon jala mangulu di bagasan debata. Di bagasan ede puji-puji nasahat hita dia pada partikenon ede jutiedo dedehon bangso ni debata ima hala Israel molo ditiki nasida
maraih pasca puasa. Ana takas dirajumi nasida. Pabahenan ni dibata ng paluhon nasida siya nakaparmaraan. Masa luar biasa. Dirajumi nasida holong ni dibata na masa luar biasa di bagasan ngolui. Ido bahen di patupan nasida ke di puji-pujian. Dimulai mamangedin akke di puji-pujian non. Manang di puji ma di batahon. Mulai sen halak horong halak lepi. Sen halak lepi. Mas matuaka jelmana toro. Jala sudi do hale kitar hanyut mangedit di pujian ni. Bahasa dirajumi nasida. Dengan bahasa ni di bata. Di bagasan ngolu di nasida. Dengan bahasa ni di bata. Ditikki na marsi taunon nasida. Dengan bahasa ni di bata. Ditikki na marolop-olop nasida. Pamujoni di patupa nasida siya nasa roha. Ditikkelas ni roha. Manang. Ditikki aka habok ni roha mana aka sitaw. Huri di Tuhan. Sonari edion sahak matu hita. Ditugio ni medium mahita asa mamuji di bata. Didok mamuji mahamu ali aka raposo ni Jehovah. Puji hamu na magor ni Jehovah. Maka setiap orang yang mau memuji Tuhan. Maka sesungguhnya orang tersebut mengakui keberadaan Tuhan dalam kehidupannya. Holang julma na mamuji di batado. Mana holang julma na mengakui keberadaan di batado di bagasan nguluna. Na ulo mamuji di bata. Baik ibadah di bagasan si taono manang las ni roha. Molo dang mangulu hita di bagasan holong ni di bata. Dang bu hita patupapa mujion siya nasa roha tu di mata. Bakol jala dukto. Alay mo mangulu hita di bagasan holong ni di bata. Budut salut na itapatupa. Alin ni medok pinuji ma gor ni Jehovah olaknya roh di seleng-leleng. Bahkan sian ayat tu pedokon sian habis sara sok dia sedutan. Lapatan na ganup tiki, ganup ari. Selama mangulu hita, ikut totong do hita mamuji di bata. Buasa ala na holong ni di bata, be totong dosa di bagasan ngulut ta. Sali lemang ngulu hita. Jadi dada nata puji di bagasan nguluon, hajagota. Dada nata puji di bagasan ngulun akka parhepek. Dada nata puji di bagasan nguluon akka julma parsyadoan. Ale nata puji di bagasan ngulutta. Ima di bata. Hudi ni Tuhan. Nenolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ujana saat hita dia pala partikyanon. Didoko di batugu. Di batado julma nalia. Isi doka julma nalia. Ado lapatan di patugu di batado julma nalia di bagasan jamitato. Na parjulos sahali. Marhite-hite jamitaon. Neng takas di pasahat tuhita ka julma nalia manang orang miskin atau orang hina itu. Ialah orang-orang yang diperbudak oleh dosa. Jadi nomor lapatan dapat julu sali molo tarajumi do jelma perdosa hita. Molo tarajumi do jujut kita manglawosi. Puda do lomoni rohani di bata. Di patugu di bata hita di bagas Yesus Kristus. Oma perjule ko botota. Ikot dohonot ta do bagas ngulutta. Au jelma perdosa. Au jelma nalia. Ale porsia do au nunga disesa di bata dosaku marhita ite Yesus Kristus. Nunga diuras di bata dosaku di hapinor sila. Jalala nunga disesa di bata dosa tamarhita ite Yesus Kristus. Ikut puji baibara song hataridaan nama do boleh hati hita tibana. Jojo do hita di bagasa ngoluon. Murado hita madok boleh hati tu dongata. Diurupi dongata hita tadok boleh hati. Alai. Jojo do hita lupa. Madok moliate tu di bata. Hapi lubi sian pangurupion ni jolma di patupa di bata tu hita. Diri na sa diri pe di pelehon. Alinia manginang di payhot tu hita gan mersada-sada. Setiap orang yang hina Tuhan tegakkan, maka setiap orang yang percaya yang menyadari akan keberdosaannya, dia sadar bahwa dia sudah ditebus dalam darah Kristus.
Maka karena dia sadar untuk hal itu, dia mau bertobat. Maka ketika dia sudah bertobat, dia menyanyikan lagu pujian, dia bersyukur kepada Tuhan. Dia mengucapkan terima kasih kepada Tuhan. Ini dapat jolo. Napa dua hon. Holang jolma. Na mangulu di bagasa Tuhan do na memuji di bata. Amang inang. Tapi maju ruji-ruji senari di bagasa ngulut. Alana jujur do peta dokko di bagasa nguluon. Adi portibir do pehita. Dang buita persuade. Alai. Alana di portibir do pehita unang tong ta persuada. Holong ni dibata di bagasa ngulutta. Alini manginang holangi mana mangulu di bagasa debatado. Lapatan na mangulu pehita di portibir. Alai apuna di debatado hita. Alana apuna di debatado hita. Debatado naik ko mangatur salu na nguluton. Berarti tapi memuji di bata. Nomor 8 orang yang memuji Tuhan itu berarti dia mau merendahkan diri. Dan bui bedo honota ala ni jagokku na manguluon. Dan bui bedo honota ala ni malokku. Udang senari jolma. Amang padita bui sonanya nakotku, bui sonanya nakotku. Hasya kaya nakon na do kaya na asik. Ale dang dirajumi pabahinan ni di bata. Ale mau tak puji di bata. Ikut tarajumi do sudena nguluton holong ni debata. Mol oleh ta mamuji debata berarti ikut apa toru dirita. Martoru ni rohi ta di bagasa nguluon. Molunung ata martoru ni rohi ta di bagasa nguluon. Imbe asa imadinggan pamuji tu debata. Ipi asa gabe las roha di debata mamerek kita. Lapatanna setiap orang yang memuji Tuhan. Sesungguhnya dia orang yang rendah hati. Mula dong de pejol masonaran manginang. Sa marminggu ibana. Sa martangyang ibana alis tibuhir rohana. Mananggi jekir rohana. Porludo. Tasukun. Bohado par minggu di ibana do di bata. Berarti adong nasala di bagasang uluna. Ala na na sala di bagas nguluna dada nang gabi humat de bana. Ala tatanya ko di bana asam upa. Na parpudi sahali marhite-hite atan ni Tuhan di dok tuita gaduk marsada-sada. Di bagasan naik pa pituhon ibana payo na met siat orbuk. Di patibulu na pogus sian gapo. Lahu pau dulon ibana top dot akraja di bangso. Ibana payan paropuan na hol di jabu. Gabeina na rohamida akka anak na haleluya. Nah, di patorang parpasal menodo pabena ni dibatay nabui mengubah salud na parngulo ni jolma. Siyan na marhabo ni roha gabe marlas ni roha. Siyan na met ibana di orbuk gabe di patibul. Siyan na pogus gabe imasangap ibana. Sian perempuan nahol di jabu gabe ina nama lasiroha. O maka pabahinan di bata. Nomor 8, ketika kita hidup di dalam Tuhan, ketika kita mempermuliakan Tuhan di dalam kehidupan kita, maka segala sesuatu bisa Tuhan ubahkan di dalam hidup ini. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Maka ketika engkau merasakan sebuah perubahan di dalam kehidupanmu, maka serahkan hidupmu kepada Tuhan. Biarkan Tuhan mengubah kehidupanmu sesuai dengan rencana Tuhan. Jangan ubah hidupmu atau jangan ubah Tuhan untuk masuk ke dalam rencana. Tetapi karena Tuhan adalah yang punya kehidupan kita, alana debata aduna punang ngoluton, tapasopu madebata mengatur ngoluton, hobar tulung rohana. Porsia mahita. Molununga debata na mengatur ngoluton hobar tulong rohana. Dan ilu na tajalo. Dan akalea na tajalo. Alay las ni roha. Las ni roha dada alana mamora. Dada alana marpangkat mana alana budak kepek. Alay las ni roha. Alana mangulu di bagai satu hak kita. Nang peda marhepeng malas ni roha. Nang peda marpangkat malas ni roha buasa. Alana debata nunga mangulu di bagasan nguluna. Nunga debata mengatur saluh na nguluna.
Ketika orang sudah hidup di dalam Tuhan dan dia menikmati segala karya Tuhan di dalam kehidupannya, maka dia akan bersuka cita entah seperti apapun keadaannya. Maka dia akan bermasrur bagi Tuhan entah apapun yang dihadapi. Maka dia akan mempermuliakan Tuhan sekalipun penderitaan datang dalam kehidupannya, karena dia percaya bahwa semua yang terjadi dalam kehidupan ini adalah rancangan Tuhan. Dengan rancangan Tuhan kita percaya yang nikmat Tuhan, sukacita dan berkat-berkat yang tidak terhingga dan terpikirkan akan Tuhan berikan kepada kita. Amin. Martanya kita. Muliat mau sobar rohanami tuhale Tuhan didenggan di basam doa sini roham. Di palaso hami tarulis dan hatam marhite hite hatam dia pala partikenon. Positu tu roham to dim perbadian mangudihok kami. Asa boleh kami manguluh bartu hatami. Muliat Tuhan, kami puji mahu di bagasan ngulu nami si ganupari. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Shalom. Horas Tuhan mamasu-masu ita saluhuna.